Kha ri ite thabelo. Nga dzina ḽa maanḓa a Murena Yesu Kristo, dzina ḽi re na maanḓa, khou rabela nga matsheloni a ḓuvha heḽi tshi ri nga vha fhaṱutshedze vhathu vhoṱhe vha fhaṱutshedze na u vhalwa ipfi ḽavho. Ndi khou vha livhuwa. Ndi khou tama uri sa muṱa wa Apostolic Unity fhasi ha vhurangaphanḓa baba vho Ralivhesa ri tsivhudzane nga mafhungo ane a wanala buguni ya Genesi chapter 6 ri ḓo vhala verse 9 verse 10 ri ḓo dovha hafhu ra vhala na verse 14 dzine dzi vhalea nga u rali mafhungo a Noaxe ngea Noaxe o vha e munna muvhuya o lugaho kha vha lushaka lwawe e wa u pfana na Mudzimu. Noaxe o vha e na vharwa vhararu, Semu na Hamu na Yafete. Hone iwe ḓiitele gungwa nga thanda dza muṱaululo, u ite dzinnḓu ngomu gungwani, u ḽi name nga phula nga ngomu na nga nnḓa. Mudzimu nga vha ri fhaṱutshedze. Ndi khou thoma hafhu ri tshi dovha ra vhala na chapter 7 verse number 1. Yehova amba amba na Noaxe a ri, Dzhena ha gungwani na vhoṱhe vha muṱani wau, ngauri ndo u vhona zwauri u muvhuya kha vhathu avha vha zwino. Ndi khou tama uri ambe nga mafhungo ane ane a vha kha verse 14 ine ya ri, Hone iwe ḓiitele gungwa nga thanda dza muṱaululo, u ite dzinnḓu ngomu gungwani, u ḽi name nga phula na nga ngomu nga ngomu na nga nnḓa. Ndo vha ndi khou ri shaka ḽanga nga matsheloni a ḓuvha heḽi ndi khou tama uri ri ambe nga mafhungo a uri ḓiitele gungwa. Vhone vha nga vha vho zwi vhona a mafhungo nga ri ndi a madze fhedzi nṋe nga matsheloni a ḓuvha hafha ndi khou- a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou vha vhudza uri kha vha ḓiitele gungwa ngauri musi vhutshinyi ho swika phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha mudzimu mudzimu vho zwi vhona zwo tea u fhedza shango nga maḓi ngauri shango ḽo vha ḽi khou ṋaṋa u tshinya vhathu vha sa imi vha tshi khou ḓi isa phanḓa na u tshinya mudzimu vha ri ndi khwine ndi tshi fhedza shango heḽinoni nga maḓi bivhili ya mudzimu i amba mafhungo a uri noaxe pfhi o vha e munna muvhuya o vha e munna o lugaho o vha e munna ane a pfana na mudzimu hononi munna mudzimu vha amba naye kha lushaka lwonolo lwo vilinganaho kha vhathu vhane vha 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 khou ita zwivhi fhedzi ndi khou tenda uri no takalela uri ho vha hu na munna ane a vha muvhuya munna o luga ane nḓila dzawe ane a pfana na mudzimu mudzimu nga vha vha fhaṱutshedze shaka ḽanga ndi khou takalela mafhungo a uri ri kha shango ḽeneḽi ḽine ha khou itea vhuṱudzi ḽine ha khou vha na zwa vhuvemu ḽine ha khou vha na zwa u vhulayana ḽine ha vha na madwadze ndi shango ḽine na vhone vha khou ḽi vhona uri ḽo ṱanganana fhedzi kha shango ḽeneḽo vhone vha nga nga sa nwari mudzimu anga vha vhona vha muvhuya mudzimu anga vha vhona vho luga vha nga pfana naye mafhungo aya ndi avhuḓi shaka ḽanga mafhungo ane a uri kha vha ḓiitele gungwa mudzimu vha amba na noaxe vha ri ḓiitele gungwa vha ḽi amba uri u tea u ḽi itisa hani mudzimu a vha ambi tshithu vha si na ndivho natsho mudzimu a vha iti zwithu vha si na ndivho nazwo tshiṅwe na tshiṅwe tshine mudzimu vha tshi amba tshiṅwe na tshiṅwe tshine mudzimu vha tshi ita vha na ndivho natsho khori makhulu wanga vha nga ḓi itela gungwa vha nga ḓi fhaṱela gungwa ngauri upfhi musi tshifhinga tsho swika mudzimu vha tshi khou tea u fhedza shango nga maḓi vho vha vho vhudza Noaxe uri a ḓi itele gungwa hupfi maḓi mvula yana mvula yana gungwa ḽa thoma u tangamala ungari hu na vhathu vha vha tshi khou ḓi ḓa vha tshi ima tsini na gungwa vha tshi nga vha khou fhaṱa vha fhaṱa nyana vha humela murahu nga murahu kha musi ya miṅwedzi miraru vha ḓa vha fhaṱa gungwa vha ṅala vha humela murahu vha neta ndi zwine na ṋamusi zwi khou itea kha shango ḽashu vhathu vha khou neta nga u ḓi ṱahulela nga u ṱahulela matshilo avho vhathu vha khou neta nga u ita zwivhuya vhathu vha khou neta nga u pfana na mudzimu vhathu vha khou neta nga u luga nṋe ndi khou ri shaka ḽanga vha songo tenda u neta kha vhutshilo ha ṋamusi ngauri tshifhinga tshine ra tshila khatsho ndi tshifhinga tshivhi ndi tshifhinga tshine vho tea u ḓi itela gungwa. Mudzimu vha ri Noaxe ḓi itele gungwa. Vha amba uri a ḓi itele gungwa nga thanda dza muṱaulo, ngo thanda dza muṱaulo ndi thanda dzo khwaṱhaho, ndi thanda dze Mudzimu vha vha khou zwi ḓivha zwa uri hedzi noni a dzi nga moṋiwi nga mutshetshe. Vha ri a shatele gungwa nga phula. Dzina ḽa Mudzimu nga ḽi rendiwe. Ndi khou ri he Mudzimu vha shata hone a huna muthu ane a nga shatulula. U nga ri ndi khou vha vhona vhanna musi gungwa ḽi khou tangamala vha tshi vha tshi vho thoma u limuwa vha tshi vho thoma u zwi vhona uri u nga ri ri nga fhela hafhanoni ngori u nga ri vhathu vha thoma vha ṱoḓa u thoma u vhona dzi tsumbo vha tea u thoma u vhona dzi tswayo dzo uri u nga ri hezwi zwithu zwi nga itea vho vha vha khou zwi nyadza. U fana na ṋamusi hu khou ḓivha na zwithu zwine zwa khou itea vhathu vha khou zwi nyadza ndi dzi tsumbo havhanoni vhanna vha thoma u vhona tsumbo dza uri u nga ri maḓi a khou ḓa maḓi ayo u nga ri a nga stop vha lindela vha vhona mvula i khou ḓi mvula i khou mvula i khou tsha ndi ri shaka ḽanga kha vha ḓi itele gungwa kha vha ḓi lugisele vhutshilo havho kha vha ḓi kuvhanganye kha vha ḓi fhaṱele gungwa u nga ri ndi khou vha vhona vhanna vha tshi ḓa vha tshi huma vha tshi ḓa vha tshi huma bivhili ya mudzimu ri mvula yana mudzimu vha vhudza noaxe uri dzhena gungwani na zwe vha zwi vhala zwa zwifuwo na zwipuka zwi ḽiwaho na zwi sa ḽiwi uri zwi dzhene gungwani na lushaka lwa noaxe vha dzhena gungwani mudzimu vha vala kha ri ndi vha vhudze shaka ḽanga nga ri ho vha hu na vhanna vha misipha vhe vha vha tshi khou ḓa vha khou lingedza u vula gungwa fhedzi he mudzimu vha vala hone a huna ane a nga vula he mudzimu vha shatela hone a huna ane a nga shatuluwa khamusi vha vha khou ḓa na dzi tshizela vha tshi khou zama u rwa dziphula dzo shatelaho gungwa mara vha tshi khou balelwa ngauri mudzimu vha vha na ndivho ende mudzimu vha vha ṋea tshifhinga Tshilidzi tshi tshe tsho vulea vhathu vha vha balelwa nga u sa pfa. Bivhili ya Mudzimu iri u sa pfa ndi tshivhi tshithihi na madambi zwi ngaho laṱa Mudzimu vha ya vhatunguni. Shaka ḽanga kha vha ḓifhaṱele gungwa, kha vha ḓiitele gungwa, gungwa ḽi ḓo ḽi ḓo tangamala navho. Musi zwiḓumbumukwe zwi tshi khou ḓa, musi maḓi mahulu a tshi khou ḓa, musi hu tshi khou ḓa mimuya vha nga ngomu gungwani vha ḓo vha vho tsireledzea, vha nga ngomu gungwani muya a u nga dzheni, vha nga ngomu gungwani maḓi a nga dzheni, vha nga ngomu gungwani a hu nga vhe na tshithu na tshithihi tshine tsha ḓo vha thithisa. Ndi khou tenda uri na kha tshifhinga tsha zwino vha nga ḓi itela gungwa mufunwa wa murena mudzimu vha nga ḓi itela gungwa vha tenda u tsireledzea vha nga ngomu vha tenda u tshila vhutshilo ha nga ngomu gungwani vha tenda u tshidza vhutshilo havho vha laṱa mishumo mivhi yoṱhe ngauri bivhili ya mudzimu iri noaxe nga tshenetsho tshifhinga tshe mudzimu a vha khou fhedza shango nga nṱhani ha zwivhi Noaxe o vha e muvhuya, Noaxe o luga, Noaxe nahone a tshi pfana na Mudzimu. Mudzimu nga vha fhaṱutshedze shaka ḽanga ndi khou tenda uri vha khou ḓifhaṱela gungwa ndi khou tenda uri hezwi tshifhinga tsho swika vha songo tshi mosha vha songo tambisa tshifhinga tshifhinga tsho swika Kha vha tende u ḓifhaṱela gungwa vha dzhene nga ngomu ngori gungwa ḽo shatwaho nga mudzimu a huna ane a nga shatulula ḽo valwaho nga mudzimu a huna ane a nga ḽi vula khamusi vha khou tshila vhutshilo havho zwithu zwi khou konḓa zwi khou ka vhutshilo vhu khou vhu khou kalakata a huna zwithu no khou naka a huna tshi no khou luga vha tonga muthu ane a khou tshimbila magabeloni ndi uri a huna tshine vha khou tshi vhona tshi tshi vhuya tshi no khou ḓa khavho fhedzi arali vhone vho ḓifhaṱela gungwa kha vha zwi ḓivhe zwa uri vhutshilo havho vhulungee zwi si na ndavha uri kha vhutshilo havho hu ḓa mini hu si na ndavha uri hu khou ḓa mimuya mingafhani fhedzi arali vho lugisa vhutshilo havho vho ḓifhaṱela gungwa vha nga ngomu vho tsireledzea shaka langa ndi khou vha funa nga maanḓa matsheloni na ḓuvha heḽi nga maanḓa maanḓa vhone vha tshi khou ḓifhaṱela gungwa hmm? Mudzimu vha vhudza Noaxe dzhena gungwani u nga ri maḓi a tshi khou thoma mvula i khou thoma u na Noaxe a nga ngomu gungwani vhana vha vha khou sokou ri ah, ri ḓo ḽi lindela ḽi tshi tou ri 2 meters a ri ḓo vha ri kha ḓi kona u dzhena ḽi tshi ri 10 meters ḓa ri ha tshi ri 20 meters ḓa ri kha ḓi kona u gonya miri i tshi ri 50 meters ḓa ri kha ḓi kona u gonya thavha ri ḓo mu wana o ri shumela fhedzi ndo vha ndi khou ri mushumo wa noaxe wa vha khou shuma wo tshidza ee vhone vha khou shuma ufhio mushumo une wa ḓo tshidza vhone kha vha ḓifhaṱele gungwa mudzimu nga vha fhaṱutshedze nga matsheloni a ḓuvha heḽi kha ri ite dabelo dzinani ḽa yesu kristo ri khou vhaliwa vho amba na mbilu dzashu na matshilo ashu na mimuya yashu mudzimu wanga vho zwi amba uri kha ri ḓifhaṱele gungwa ndi khou rabela murena nga vha nthuse na nṋe ndi ḓifhaṱele vhe gungwa ndi ite zwivhuya ndi luge ndi pfane navho nga dzina ḽa murena yesu kristo ndi ri nga vha fhaṱutshedze muthetshelesi ri tshi khou thoma u ḓiitela gungwa roṱhe ri a vha livhuwa murena amen.